Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasinmu na CSS. kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna AL-MUBARAK TV. Wannan darasi shine darasi na 23. Darasi na 22 da ya gabata mu shine akan border style property. A yau kuma insha Allah darasinmu ne za mu shi akan border weight and color property biyu za mu yi amfani da su, da na weight da kuma na color. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku yi subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sabon darussa da zarar andora. Wannan shine darasin mu na jiya. A darasin da muka yi jiya, idan muka zo muka saka abin da muke so, idan za mu saka color, kun ga sai mun kira border, mu saka dash mu kira color, haka weight. To abin da za mu darasin nan a yau shine a cikin color din muna da abubuwa, muna da color uku, muna da RGB value, muna da hex value, muna da color value. To kowanne color border tana dauka. Yanzu wannan shine border din, bari mu goge shi. A nan muna da p element guda biyu, muna da kuma class a cikin kowane a class din. Wannan muna da box, wannan muna da left. To abinda zamu, idan muka zo a nan sai mu kira dot left, idan muka kira da dot left sai mu yi open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu saka border. Idan muka saka border sai mu saka dash, sai mu kira style, sai mu saka color, sai mu ba border mu value na border da muke so. Yanzu kamar in ce group sai in saka semicolon, sai yanzu in yi save na yi refresh. kun ga border mu ta group ta fito, amma kuma ba ma ganin wace border muke da ita. To sai mu zo, idan za mu saka color sai mu ce border, sai mu saka dash, sai mu kira color, sai mu saka color, sai mu saka kalar border da muke so. Yanzu alal misali in saka RGB, in saka hex value F0000 guda hudu, in saka semicolon, yanzu in yi save na bashi red, in refresh. kun ga red ta bayyana kalar da muka saka, amma kuma har yanzu ba mu ga geman border ba, domin kuma mun ce group 3D ne. To abinda za mu yi anan sai mu zo nan, sai mu ce border, mu saka dash, mu ce weight, mu saka color, sai mu bashi 20 pixels, mu saka semicolon, sai mu zo save, mu zo mu refresh. kun ga border mu ta bayyana 3D. To a yanzu bari mu kun ga nan wannan line shine na border color, wannan kuma shine na weight. To abinda za mu yi a border color, mun saka hex value, to yanzu za mu iya saka RGB value. Saka RGB, sai open and close round bracket, sai yanzu a ciki sai in kira kalar da nake so ta RGB, ko in ce 210, sai in saka kwama, sai in ce 76, 76, in saka semicolon ga yana a baya, sai yanzu in save, yanzu in refresh. kun ga color da na saka ta border, kun ga ko haka ta yi kyau. Kuma zan iya canzawa daga RGB in koma color ne. A color name kuma in ce
Hollywood. Sai yanzu in yi save, yanzu in refresh. Kun gani kowace kala nake so. A RGB kuma zan iya ƙara kalar da nake so kuma a yanzu. In saka RGB sai open and close round bracket, sai yanzu a cikin saka 000 0,255. yanzu a waje in saka semicolon, yanzu in save, yanzu in refresh. Kuma zan iya goge RGB din nan shi ma in ƙara saka wata kala da nake so a cikin color na hexa RGB color name kamar yanzu in ce na ce border dash color, sai yanzu in ce green, in saka semicolon, sai yanzu in yi save, yanzu in refresh. Kun ga 3D ne green kuma ya kasance 3D. To abun da ke so ku gane, idan za ka saka border color a border, dole sai ka ce border, ka saka dash, ka kira color, ka saka sannan ka saka colon, ka saka kalar border kake so. Yanda zan goge in ce color, in saka color, sai in ce red, yanzu in save, yanzu in refresh. Kun ga rubutu na ya kasance red. To kuma a yanzu idan na canza value na border da nake shi, border za ta kasance da border da kuma rubutuna sun kasance red. Kamar yanzu ana in ce solid, yanzu in save, yanzu in refresh. Kun gani idan na ce bayan solid muna da kamar in ce dotted, yanzu in save, in refresh. Kun gani dotted ya kasance da rubutuna da kuma abun nan da kuma border color dina sun kasance kala daya, da rubutu da color sun kasance kala daya. Idan kana so ka ba border da rubutun kala daya, to sai ka saka dotted ko solid ko wata color, sai ka saka color da kake so. Amma idan group ne, kun gani ba zai dauka ba, kuma shi baya dauka. Sai yanzu in save, yanzu in refresh. Kun gani dole sai ka saka border, ka saka dash, ka kira color, sai ka saka colon, sai ka ce red, kuma in ce green, in saka semicolon, yanzu in save, in refresh. Kun gani yanzu in mayar da wannan 30 pixels, yanzu in save, in refresh. To wannan shine color a cikin border. Dole sai ka saka border dash color, sai ka saka kalar da kake so. Yana ɗauka RGB value, hexa value, color name value. To sai mu zo a border width. A border width kun ga mun ce border dash width. A wannan width da muka saka muka ce 30 pixels. To ba dole bane, muna da dama guda biyu ta sa width. Muna da color, muna da kuma na abun nan. Kamar yanzu in ce medium, in saka semicolon, sai yanzu in save, yanzu in refresh. Kun gani ya kasance medium. Dama medium shine default. Ok, menu saka. To idan na ce medium, dama idan ka saka abun da ba shi ba, to yakan kuma default ne, shi yasa in save, yanzu in refresh. Kun gani medium. To medium shine default. Idan na cire medium kuma na ce thin,
na yi save, na zo na yi refresh. Kun ga tin ya ƙara rashin girma. Idan na cire shi kuma na ce tick, na zo na yi save, na yi refresh. Kun gani ya ƙara girma. To kuma za ka iya sa ta hexa ta pixels, sai ka ce kamar 20 pixels. Sai mu zo mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani. To wannan shine color, border color da kuma border weight. A border weight kana da pixels, kuma kana da weight, kana da think, thin, medium, initial da dai sauransu. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.